Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·o Russia-o namen panic ong·engaha, Putin arrest ong·ro, Putin-ko arrest ka·na keneming. Ia nibo na·song article-koba niken, Russia panicking over Vladimir Putin's arrest warrant. Putin-ko badia country-o aro sawa arrest ka·na kenengana nina ong·ode South Africa. South Africa-ona Putin re·angani chance gnang, manede summit attend ka·na jegitaba re·angna nangenga, aro uno mitingon South Africa Putin-ko arrest ka·eming South Africa-ni jail-o chipe dongen ineming anticipate da·o ka·tokengaha. Aro possibility dongaba dongbebea, but 100% ong·ja. Indiba possibility dongchongmota side ge·sani gita niata ong·ode, mainanoba Ukraine ba South Africa-ko uchi push ka·an ka·a dakenga je na·song jen somoio Vladimir Putin South Africa-ko visit ka·na re·bagen, uno mitingo na·song Vladimir Putin-ko watnabe arrest ka·na nanggen ine push ka·engaha uchi Ukraine ba. Da·o South Africa-san arrest ka·na man·gen Putin-ko ine maina highlight ka·enga aro arrest ka·a ong·ode Putin-kora maini gimino maini a·selo arrest ka·gen. Ia chu·gimikrangkon an·ching name dake talanggena skang da·al na·songna question mingsa sing·atenga, andeming question-an ong·enga ia country nikenggiparangoni Saudi Arabia, Iraq, Russia aro UAE ia country-rangoni da·o India-na badia country oil supply ka·batengaha. Skangode ia country-ni list-ra gittamgipa number-o re·bachim, anga na·songna hint-ba on·atjolengjok, ian gittam number-o dongachim, indiba da·ode ian number 1 ong·engaha an·chingni India-na oil supply ka·a ba export ka·a. Okay, so all right, da·ode an·ching joljol koborangko knaangna. Deming ia problem ba ia issue ong·na a·bachenganide, jen somoio ICC ba International Criminal Court-ni ong·eming Vladimir Putin aro Maria Balovako arrest warrant on·ataha unoni. Da·ode ia Maria aro Vladimir Putin-ra mai dakengachimna Ukraine war-o jegitaba bi·sarangko bisong man·enga. Da·o Ukraine-o war-sa ong·enga jokona. Da·ode attack ka·enga, boma galenga dakani a·selo saobarangde an·tangtangni bi·sarangko doneming katengjok. Aro saobarangde an·tangtangni bi·sa desarangko donen sianga gita dakengjok. Unagre saobarangde bi·sarangko katatengaha, dereke brange donggipa andake daka bi·sarangkode Russian soldier-rangra man·enga. Da·ode ua man·gipa nikgipa bi·sarangko Vladimir Putin-ara mai dakahana direct Ukraine ong·ja, Russia-china watatna gita dake a·bachengataha, order on·ataha. Da·ode Vladimir Putin-ra andake order on·ataha aro ground level-o kam ka·gipara ia commissioner Maria Belova minggipa kam ka·skaengachim. Manede biara bi·sarangko ra·ange uchi donna nirokna daka kamrangko ka·engachim. Da·o Russia-ni nikaniode Maria aro Vladimir Putin-ni nikaniode bisongde nama kamkon ka·enga ineming chanchiaha. Mainanoba bi·sa brangenggiparangko Russia-ona ra·angeming bisong da·o niroken sandiken skia pora on·gen. An·chingara nama kamkon ka·enga ineming bisongde chanchijok. Indiba iako Western country-rangni ong·eming dingtang dake chanchiskaha. Western country, European country-rangra aganskaha. Vladimir Putin Ukraine-ni bi·sarangko cha·una a·bachengengaha, kidnapping ka·engaha inerang complain ka·eaha. Badiaona complain ka·eaha? International Criminal Court ba ICC-ona re·angeming Putin aro Mariani kosako case ka·aha. Aro uni ja·mano iano Western country-rang involve ong·eming aro European country-rang involve ong·eming namen bang·en Russia-ko pressure on·engahachim. Da·ode uni a·selo Russia-ba namen kenaha aro kenen bisong jegitaba Ukraine-ni bi·sarangko ra·ang man·ahachim. Ua bi·sarangko da·ode mai dakengahana Russia ka·sine ka·sine basakoba sak 30, 31, basakoba 50 dake dakerang ka·sine ka·sine Ukraine-na on·atpilengaha. Da·o indita on·atoba mai ong·gen? Da·o Western aro European country-rangde jegitaba Ukraine-ni bi·sarangko na·song ra·ang man·aha, ua gimik bi·sarangko Ukraine-ona return ra·bapilna nanggen inesa demand ka·enga. Da·ode indake Vladimir Putin aro Mariani ong·eming sakgni bisong melieming ia kamko ka·ani a·selosa aro uchi International Criminal Court-na re·angeming Vladimir Putin aro Mariani kosako kidnapping ka·enga ineming case segataha, complain ka·eaha. Da·ode uni a·selosa mai dakahana ICC ba International Criminal Court-ni ong·eming iamang sakgniko ba Vladimir Putin aro Maria Balovako arrest ka·china dake warrant on·aha. Je na·song, je country-onaba Vladimir Putin re·anggen, Maria re·anggen, bisongko na·song on the spot jeo nika, unon na·song arrest ka·bo inerang warrant on·ataha. Aro na·songna iakoba clear ka·atjolna International Criminal Court-ni headquarter-an Netherlands-o donga. Netherlands-ni ning·o donga International Criminal Court-ni headquarter. Aro International Criminal Court-ni jurisdiction-ko a·gilsako bang·a country-rangan recognize ka·e ra·aha ba follow ka·enga. Aro da·o dipatniko niata ong·ode International Criminal Court-ni niamko ba jurisdiction-ko allow ka·gipa, recognize ka·e ra·gipa ua country-rang gimikko 120 plus country-rang gnang. Manede jegitaba ICC-ni ong·eming niam ra·gata aro niamko follow ka·china agana. Da·ode ua gimik ICC-ni member ong·gipa country-rangde gimikan ICC-ni niam ra·gatgipa ba bini niam on·gipani kri cholina gita dake nangenga. Da·o Vladimir Putin-ko arrest ka·china aganaha ICC-ni ong·eming. Da·o Vladimir Putin-koba ia jegitaba 120, 123 country-rang donga jokona. Da·ode ia gimik country-rangan Vladimir Putin bisongni country-chi re·anga ong·ode arrest ka·na nanggnok, rim·na nanggnok. Aro personal an·chingni India-ra ia ICC-ni member ong·ama ong·ja ine ong·ode an·chingni India-de ICC-ni member ong·ja. ICC-ni jurisdiction-ko an·chingde manigipa ong·ja, China-ba ong·ja, una agre bang·a country-rang gnang, ia ICC-ni member ong·gijagiparangba, urangkode anga gimikkora aganatjawaha, but India-ko personally sing·ata ong·ode, India-ba ICC-ni member ong·ja. Indiba da·o Putin-ara mai dake South Africa-ni jako arrest ka·chagen? Aro South Africa-san Putin-ko mai dake arrest ka·na chance man·gen, arrest ka·gen ine ong·ode BRICS, ia BRICS group-ni a·selo. BRICS group-ni ba BRICS countries-ni list-ko niata ong·ode iano niken Russia, China aro India, una agre South Africa aro Brazil gimikmango ge·bonga country-rang donga. South Africa aro Brazil-de da·o ICC-ni member-ba ong·a. Da·ode uni a·selosa da·o bilongen chance dongenga. India, China-rangonade re·bae, rorame visit ka·e re·angoba maming kenani dongjawa, but Brazil aro South Africa-ba ICC-ni member ong·ani a·selosa da·o namen possibility gnang, chance nikatenga. Mainanoba BRICS-ni summit ia bilsini ning·o August jao ong·engane. August jao ong·nagipako South Africa-an summit-ko host ka·enga. Da·o ia host ka·gipa summit-onade jegitaba Vladimir Putin-ara meeting-ko attend ka·na gita dake sokangtelna nanggen. Aro Vladimir Putin ia meeting-ona, ia summit-ona sokangjaora, re·angjaora, ge·sa important ge·bonga country-ni discuss ka·nagipa meeting-kon attend ka·na man·rikja gita dake, ja·changa gita dake dakgrikgnok. Aro ianonin a·bachengenga South Africa-naba problem. Chong·motan Russia-nasan problem ong·ja, Putin-nasan problem ong·jaha, iano South Africa-naba namen dal·a problem ong·enga. Mainanoba South Africa-ra da·o ge·gni groups-ni ning·on join ka·e donenga, uchi ICC-oba aro iano BRICS-oba. ICC-o join ong·e dongani a·selo ge·sa important groups-ko nosto ka·ata dakgnok. Putin-ko invite ka·atjaoba, Putin-ba ka·nanggnok, Russia-ba ka·nanggnok, aro Putin-ko invite ka·ata ong·oba, an·tangsa iano full risk-ko ra·skana gita dake nanggnok. Mainanoba Russia-oniba pressure on·ataha South Africa-ko, aro uchi Western country-rangoniba ICC-oniba South Africa-ko pressure on·ate donenga. Da·o indake dal·a problem ong·e dongani a·selon South Africa chanchiengaha ICC-oni ong·katna ineming. ICC-oni chinga withdraw ka·gnok inerang bisong aganengaha. Da·o ka·de ka·kujaenga, discuss mangmangsan ka·aniko dakatkuenga. Indiba nibo namen sinjetanikode man·gnok. ICC-oni ong·kata ong·ode uchi Western country-rangni aro European country-rangni ong·eming already aganan gnang je na·song ICC-oni ong·kata ong·a ong·ode FATF-ni list-oni na·song ra·galaniko man·jawa ine agananin donga. Aro uchi da·o Putin-sa arrest cha·oba cha·gende mai. Uchi ICC-oba join ong·e dongaigen, BRICS-oba join ong·e dongaigen, Putin-ko invite ka·etaigen. Re·baode re·ba, re·bajaode re·baja. Putin-kosa arrest ka·oba ka·gen ine bisong jebase bingbang indake kamko ka·ataia ong·oba, unoba bisong ban cha·ani chance gnang. Mainanoba Russia already aganan gnang. Je country-an da·o Putin-ko arrest ka·gen ICC-ni niamno pangchakeming, ua country-kode chinga arrest ka·aming griman bombing ka·na gita dake a·bachenggen, attack ka·chichipna gita dake a·bachenggen inerang warning on·en donengaha. Uni a·selo BRICS-oni ong·kata ong·ode, an·tangan namen dal·a major loss ong·aniko man·gnok. Aro uchi ICC-oni ong·kata ong·oba pressure-kode man·e dongtelaigen. Aro ICC-o join ong·eming Putin-ko aganata okamata ong·o, uno arrest ka·a ong·oba da·obatai bisong bombing ka·ani, attack ka·chichipa cha·ani chance gnang. Uni a·selo iani solution-de mingsa iasanjok je Russia ming discuss ka·chengna nanggen je na·songko chinga invite ka·ata ong·ode na·song mai system-o mai dake re·ange attend ka·gen. Already mainanoba da·o Russia bisongni troops-rangko watateming da·o kam ka·na gita dake a·bachengatengaha. Mainanoba ia BRICS-ni summit-ara August jao ong·enga jokona. Da·ode una preparation ka·na gita dake bisongni troops-rangko already South Africa-china watate donengaha da·o Russia. Ong·ja ong·ode, video conference-rangni through meeting-rangko ong·atana agrede chol dongjawaha. Chol dongjawaha manede ian best option ong·gnok South Africa-na. Uchiniba jokgnok aro uchiniba jokgnok indakana agrede actual bisong indake dingtangmancha Putin-ko invite ka·deming uchi summit-o attend ka·ateming bisong indake ong·atna am·a ong·ode possibility nikatchenga. Aro da·ode mamba ong·kujengane. August jarango na·song niaibo South Africa aro Russia namen international koborrango cover ka·anirangko an·ching nikanggen aro chance gnang South Africa BRICS-oni ong·kataniba. Dem ripengrang, da·alni video iano bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.